Halò a h-uile duine, Miss McDonald an seo. An-diugh tha Miss McDonald a' dol a bhith a' leughadh an stòiridh Maighstir Wiggle agus Maighstir Waggle. Nach fheuch sibh pàirt a ghabhail còmhla rium le bhith a' feuchainn air na gnìomhan aig an taigh. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. Tìoraidh! Maighstir Wiggle agus Maighstir Waggle. Uair a bha siud, bha dà charaid ann, Maighstir Wiggle agus Maighstir Waggle. Bha Maighstir Wiggle a' fuireach anns an taigh seo, agus bha Maighstir Waggle a' fuireach anns an taigh ud thall. Tràth sa mhadainn, chuir Maighstir Wiggle roimhe a dhol a chèilidh air Maighstir Waggle. Dh'fhosgail e an doras, a-mach a chaidh e, pop, agus dhùin e an doras a-rithist. Chaidh e suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach, sìos am bruach, gus an do rug e taigh aig Maighstir Waggle. Nuair a ghnog e air an doras, gnog, gnog, an robh sibh an dùil gun do dhùisg am fear eile? Cha do dhùisg idir, agus thill Maighstir Wiggle dhachaigh. Chaidh e suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach, sìos am bruach, gus an do ràinig e a dhachaigh fhèin. Far an do dh'fhosgail e an doras, 's a-steach leis, pop, agus dhùin e an doras a-rithist, agus thuit e na throm chadal. An ath latha, chuir Maighstir Waggle a dhol a chèilidh air Maighstir Wiggle. Dh'fhosgail e an doras, a-mach a chaidh e, pop, agus dhùin e an doras a-rithist. Chaidh e suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach, sìos am bruach, gus an do rug e taigh Maighstir Wiggle. Far an do ghnog e air an doras, gnog, gnog. A bheil sibh an dùil gun do dhùisg am fear eile? Cha do dhùisg idir. Mar sin, ghnog Maighstir Waggle air an doras a-rithist. Gnog, gnog. A bheil sibh an dùil gun do dhùisg Maighstir Wiggle? Cha do dhùisg idir, agus thill Maighstir Waggle dhachaigh. Chaidh e suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach, sìos am bruach, gus an do ràinig e a dhachaigh fhèin. Far an do dh'fhosgail e an doras, 's a-steach leis, pop, agus dhùin e an doras a-rithist, agus thuit e na throm chadal. A-nis, an ath latha, chuir Maighstir Wiggle agus Maighstir Waggle romhpa a dhol a chèilidh air a chèile. Dh'fhosgail iad an doras, agus a-mach a chaidh iad, pop, agus dhùin iad an doras a-rithist. Chaidh iad suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach, sìos am bruach, gus an do choinnich iad sa mheadhan, agus thòisich iad a' cabadaich. Halò, Maighstir Wiggle, halò, Maighstir Waggle. Agus chuir iad romhpa an uair sin a dhol dhachaigh. Tìoraidh, Maighstir Wiggle, tìoraidh, Maighstir Waggle. Is chaidh iad suas am bruach, sìos am bruach, suas am bruach, sìos am bruach, gus an do ràinig iad an dachaigh fhèin. Far an do dh'fhosgail iad an doras, 's a-steach leotha, pop, agus dhùin iad an doras a-rithist, 's thuit iad nan trom chadal. Hì, horò, 's na hòrò fhèin, seo agaibh deireadh mo sgeulachd.